Nyob zoo kuv cov kwv tij mov hab tshua nyob saum YouTube. Hnub no yog vas thib 21 lub 11 hli ntuj xyoo 2020, zoo sab tau tuaj ntsib meb no cov kwv tij na. Kuv tuaj hnub no los mas kuv tuaj tham pem saum YouTube, vim yog kuv thaij ib co video no los mas mej saib no ces mej yuav dlag taub hau, vim yog tias kuv xim mws tsis zoo, kuv tsis xuas lub koob yom, kuv tsis xuas lub koob Sony thaij hab na, ces kuv tseem xuas lub koob Canon es thaij txhua thaij hab ces hab yam cus, es mej txhob saib kuv cov video mej nug kuv tham xwb. Kuv tau hnav ib clip video na kuv tus brother Ntxawg Xyooj nyob rau lub teb chaws nplua nuj hab, nws yog ib tug nplua nuj tshaj plawg. Yam no khau vaj khau tsev los puv nkaus lub vaj lub tsev, cuab yeej cuab tas ua noj ua haus ces puv nkaus lub tsev. Yog has tas nyob rau kuv lub tsev ces yeej tsis muaj chaw tso lawm, hab nyob rau kuv lub tsev ces yeej ti heev tsis muaj qhov chaw tso, twb tsis muaj qhov chaw pw lawm hab. Zoo sab tau ntsib koj na. Kuv tau hnov koj ib clip video has txug ntawm Moob Nplog tau ib lub tsheb mos tos los yog ib lub tsheb luj yuav tau lug lawm, peb tseem coj lug ua plig khi teg no na, ua plig khi teg, es hu suav dlawg tuaj noj qw los los vab vab, haus npias tsoo khob tsoo teg tsoo dlav txaus nkaus mam li coj mus tsav. Kuv yuav tham rau peb nog cov kwv tij os, kuv tham raws li qhov kuv xav xwb na, hab kuv tham raws li qhov kuv pum puab ua xwb. Tab sis mas mej xav yeej yuav tsis thooj li kuv, Moob Nplog los yeej xav tsis thooj yam li kuv, Moob nplua nuj xav yeej tsis thooj yam li kuv na. Mas ua zoo li nuav, peb Moob no mas moog kawm nws luam lw haiv neeg lug ua xwb na. Qhov uas khi teg rua yug hab yuav tau lub tsheb, muaj lub tsheb yog lug khi teg ntawd na. Mas kuv yuav has txug ntawm peb kev khi teg os, es muab cov xu paj lug khi teg os. Qhov no no mas peb Moob no mas kuv pum dhau lug cov laug thaum mas tsis muaj qhov yuav muab xu paj coj lug khi teg ua ntsuj ua ntseeg, yuav muab lub niag phav qhaub phav khuam coj lug txawb rau lub rooj es suav dlawg moog nyob vij vog es mus khi no na. No peb Moob tsis muaj os. Peb Moob no mas tsuas yog has tas hu plig, ces muab qab muab npua lug hu plig ces taag qhov ntawd lawm xwb na. Ces hu suav dlawg noj mov ces taag ntawd lawm xwb, nws tsis mus nyob vij vog nis os, muaj lub niag phav qhaub phav khuam ntawd suav dlawg nis os, muab phav qhaub phav khuam tsaws nce toj nqeg taug no, tsis muaj. Mej puas xav li kuv xav hab cov kwv tij? Kuv xav mas nuav yog luam lwm haiv neeg le txuj ci lawm, peb tsis muaj na. Ho has txug ntawm qhov peb Moob yuav tau ib lub tsheb mos tos los yuav tau lub tsheb luj lug na, es peb twb poob ib teg nyaj ntau ntau rau tom lub tsheb tod lawm na, es peb coj lug rua lub vaj lub tsev, peb coj lug ua plig lub tsev na, es coj lug khi teg lub tsheb ntsug yug los puas yog yug ntsug lub tsheb no na, lug ua kwv ua tij no na, qhov tseem ceeb peb Moob has na. Mas qhov no mas peb Moob mus kawm ntawm Nplog lug xwb na, kawm ntawm Nplog lug. Tab sis Nplog no mas Nplog ua txawv peb Moob hab os, kuv pav Nplog tus keeb kwm rau mej os. Piv txwv has tas Nplog mus yuav tau ib lub tsheb, yam no tsheb luj na, tus nqe li 200 lab na, los yog 250 lab. Nplog poob nyaj li 250 lab rau lub tsheb no na, ces Nplog lug txug ces Nplog yuav tsum yuav ib tug nyuag tsaj kom tsaug qhov muag ces Nplog coj lug tua na, ces Nplog ua ntawv caw rua cov txheeb cov ze, cov kwv cov tij nyob ib puag ncig, cov yam no tub nplua nuj nyob ib puag ncig ntawd kom tuaj koom Nplog tsum mov ntawd. Ces qhov tuaj koom tsum mov no ces yeej has tas yog tuaj khi teg na, tab sis mas peb saib moog tub tub rua qhov ntawd, tsis yog tas luag tuaj luag tuaj khi teg na. Luag tuaj no ces dlaim ntawv caw ntawd luag tuaj na, ces luag tuaj ces luag yuav tsum ntsaws nyaj rau cov nab ntawv koj caw luag moog ntawd na. Mas Nplog le no mas tug muab tsawg kawg nkaus tuaj khi teg ntawd no mas yuav tsum muab le, tsawg kawg nkaus mas tsum yog le 1 xees xwb na, puab tsis poob hauv qab no no, 50 xees txug rua 1 lab, txug rua kaum tawm phav npaj na. Mas Nplog coj tuaj ua kev zoo sab rua tug tau lub tsheb ntawd. Ces yog le nuav ces coob leej coob tug, cov txheeb cov ze, cov tub lag tub luam no puab tuaj le nuav ces koj ib lub nab xoo kuv ib lub nab xoo ces lub tsheb ntawd ces tub yuav tau tus nqe le uas yog 250 lab ces twb yuav tau li ntawd uas 70 lab lawm no. Ces txhais tau tas Suav dlawg tuaj paab yus lub tsheb rua nwg, Nplog mas Nplog tug hom phaj li no na. Tab sis mas peb Moob no mas moog kawm ntawm Nplog lug ua, ho tsi ua li nuav lawm hab no lauj. Suav dlawg ces ntoo ntwg tuaj noj ces cov tuaj khi teg no ces tsuas yog has tas muab li plaub nyuag caug phaav lauj mas ntau kawg lawm, 20 30 phaav xwb. Tab sis tuaj noj tsum mov ntawd na, tuaj noj tsum mov lawm mas noj ua nwg kheej kawv noj dlu lug, ces tug tswv lub tsheb ntawd los tseem poob ib teg nyaj ntau ntau lug ua tsum mov no rua Suav dlawg noj hab. Mas qhov no mas kuv xaav tas peb kawm no luam coj lug ua, tab sis mas peb tsi ua zoo li luam, hab peb tsi muaj kev sib paab li luam, ces tseem ua rua yug poob nyaj ib qho hab, tseem ua rua yug yam no tawg kwv tawg tij lauj, tseem muaj qhov ib yaam li nplua dawm ntxawg has ntawd hab, tej nkauj tej muam tej yawm yij tseem muaj kev tu sab rua tej dlaab laug los tej dlaab laug tu sab rua nkauj muam yawm yij hab. Yog li ntawd peb ua yaam dlaab tsi peb yuav tau saib zoo zoo rua tsim nyog ua los peb maam ua, tsi tsim nyog ua los peb yuav tsi xob ua hab. Vim yog tas peb lub sij hawm no peb txom nyem, peb yuav tsum muaj qhov li Nplog has yuav tsum txuag nyaj. Kuv has no mas tsi has tas kuv qab dlub es kuv has os, es kuv tsi xaav pub mej tuaj noj kuv, kuv tsi xaav li ntawd hab, tab sis mas kuv xaav rua qhov tas peb yuav ua li cas, peb has li khaws tau nyaj cas, peb twb poob ib teg nyaj moog yuav lub tsheb ntawd li 250 lab lawm na. Es peb twb tsi zoo li Nplog na, Nplog li Nplog tuaj ces Nplog li kuv has ntawd, tus tsawg kawg mas 1 xees na, tus 1 xees mas twb yog txaaj muag kawg li na, 5 6 xees, txug rua lab ob lab, lug txug rua kaum tawm phaav npaj lawm no Nplog has laib ntau, has li tau Nplog lub tsheb ntawd li 70 phaav, 70 yam no lab, cov kev phooj ywg tuaj paab no na, mas Nplog ua mas Nplog ua thov nyaj li no. Tab sis mas peb no mas kuv xaav tas ua ib tsum mov no mas tsuas poob peev xwb, peb yeej tsi tau ib qho tas yuav yog phooj ywg coj tuaj paab kom txaus txaus rua peb. Puab yeej paab tab sis mas paab 20 30 phaav xwb es peb yuav ua caag tau peb tsum mov lawm noj. No kwv tij na, mas qhov no kuv coj lug tham rua kuv qhov no kuv xaav xwb. Es nyob ntawm mej, mej yuav ua los tsi dlua ntawm mej, mej tsi ua los tsi dlua ntawm mej, tab sis kuv tus kheej kuv xaav li ntawd na. Piv txwv yaam le, peb ua ib rooj tshoob na kwv tij na, ib rooj tshoob. Rooj tshoob no mas ua luj kawg nkaus. Peb has tas peb tsi sau nyaj, peb noj ib pluag mov ces ca le. Tab sis mas peb ua ib tsum mov noj no mas taag txug le 200 tawm lab nyaj na. Tab sis peb cov npav xwm ne peb tau ntawm cov nyaj lug no na, mas twb tsi tau txug 200 lab, tsuas yog tau le 20 30, mas twb yog ntau kawg lawm, ntshe tseem tau txug le 70 lab nyuas xwb peb cov Moob ua na. Ho yog Nplog ua no mas kuv puas lawm na, Nplog ua ib rooj tshoob mas has tas ua rua suav dlawg noj es kom yam no tej phooj tej ywg tuaj koom rooj tshoob ntawd. Qhov sau nqe hab tsi sau nqe mas tsi paub ntawm Nplog na, tab sis Nplog ua ib tsum mov luj le no noj na, caw suav dlawg mus noj na, mas tsum mov lawv taag mas Nplog cov nyaj mas tug nyuj ntawd noj dlawb na. Vim yog tas cov nyaj tuaj paab ntawd tub koov tug nyuj ntawd lawm na, lawv koov pluag mov ntawd lawm, ces Nplog tau noj pluag mov lawm dlawb dlawb xwb os. Mas Nplog ua yaam twg Nplog yeej tsi poob peev li peb Moob ua na. Mas peb cov Moob ua yaam twg tau ua zoo xav hab, tsim nyog has tas ua luj los mas ua luj, tsim nyog has tas them nqe taub hau los vim yav taag lug tej laug ib txwm coj noj coj ua los peb yuav tau ua li ntawd hab. Peb tsi xav tej qhov uas dlhau dlhau, peb txom nyem. Nyaj yog peb le, nyaj tsi yog leej twg le na. Txawm nyaj yog koj ua los yog nyaj koj le tsi yog kuv le. Tab sis mas peb yuav tsum tsom kwm kom zoo na kwv tij na. Mas txhij no moog kuv ho yuav mus coj peb mus saib saib peb ua neej nyob. Cas thaum yus ua neej nyob, yus tub txom nyem tag npaum li no, nyob lub tsev txom txom nyem, tsi muaj choj vuv, tsi muaj choj pua, noj mov ntxuag kua txob, noj mov kuam ntsej zaub ab, khwv ib xyoo ib xyoo ib xyoo los tsi tau ib dlaim zoo noj ntsug luag. Kuv mas xav mas tu sab kawg neeg kwv tij na, peb cov kwv tij Moob uas tab tom txom nyem li kuv tus yawg thaub no. Ua neej nyob txom nyem npaum no lawm. Cov nyob rau lub teb chaws nplua nuj puab tau zoo noj tau zoo haus, tau zoo noj tau zoo hnav, tab sis peb cov nyob rau lub ntuj zoo li kuv lub tus yawg thaub no mas txom nyem. Thaum peb ua neej nyob peb txom nyem npaum no, Thaum peb tuag lawm los peb tseem mus nyob qhov zoo li qhov no na. Nkaus, vim yog tas tsuas muab pob zeb coj mus teeb rau xwb, tuaj ntsoj faab tag, tsis txawv li cov tuab neeg ua neej nyob txom nyem ntag. Pob zeb dloog dlaj ntsoj mas faab li faab, tsis muaj tus tuaj tu, tsis muaj tus tuaj saib, tsuas yog txug ib lub tsab peb caug ces tuaj pov peb daim nyuag qhaub noom rau ntawd, pov peb txhais nyuag nqaj rau ntawd, ces luag lawm luag, cov tub cov kiv lawm cov tub cov kiv, tsis muaj neeg tuaj tu faab yam nkaus li yawg Thaub no lub no ntag. Peb cov nyob rau yav ntuj qub qab na, yawg no ib tug neeg muaj koob nrov npe na, kuv tsis hais lub npe, muaj koob nrov npe, muaj kwv muaj tij nyob rau Amelikas teb, muaj tub muaj kiv nyob rau lub ntuj qub qab. Tab sis yawg lub ntxa mas yeej tseem faab kawg nkaus li no. Ces zoo nkaus li peb ua neej nyob peb txom txom nyem tab sis peb tuag los peb tseem txom nyem na. Ho peb mus saib cov neeg nyob rau teb chaws vam meej lub neej hab mus saib cov teb chaws vam meej lub cov ntxa os, puab nyob li cas hab txawv npaum li cas na kwv tij na. Puab nyob li no, puab cov ntxa mas dlu lug hab tsuas pum yog xi mas xwb. Saib sab tom no tias yog puab lub, sab tom no yog peb lub na, es saib txawv npaum li cas. Peb puas tsim nyog tu sab rau peb tus kheej hab has tas peb ces tas no ces nyob saum neej los txom nyem, tuag dlaab los txom nyem no na kwv tij na. Es kuv nyob zoo rau mej txhua leej txhua tug. Thov kom Vaajtswv foom koob hmoov rau mej, kom mej sawv dlawg ntsib kev noj qab nyob zoo. Kuv yog Kub Xyooj, bye bye.